Ini ke cingrum ke lason lo yo. Non ke MLA election hut tak manja Hindi school PS pen. Ah, pen ke uh, pen ke manja tiniali LP school PS. Alang litum la MLA election hut ke claim ke dam ke cepat duk. Alang tum penang an claim dam lo la khai long ria farman la si la alang litum bangke APSLC Congress India Alliance long si alang tum kam claim lo la si alang tum ban prang sini li choroji alang tum ke claim ke dam ni pig lo khang ke sik sak ay pin lo ke claim ke dam samjin pensi lang tum la election sek bange pachun lo tapi nilihi pen ni kang sam alang tum hana kardom lo peng choro lo nasi la non election bangke khai longri ili tum jok nangji kusi rat tum bangsi non du bangke bhut jok lo khai longria farman ili tum karbiang long east west di mahasau farman si rat tum ke so ili tum panang support lo lasi na so ili tum government bangke seng long po lasi la non Assam Legislative Assembly government seng po India Alliance ili tum APSLC Assam Pradesh Congress Committee President Gaurav Gogoi ake hai si Chief Minister Manpo lepengke ilitum dak Karbiang Long penta sar Jai Kathar lang lisi HAD Minister bangke lang li phamsi tipon po busa alis long taklang elo lasi ni tum ning rong piglo Karbiang Long arat pendi mahasa arat ta lepengke Allah sam rat atum non hubangke khai long ri mesen nangji la non ke cari bum non cari bum government tum aso ke claim thek thi anta non akimia government mangke claim pon pami pu la development campaign lo dak Karbiang Long pentala ini tum ai include ke mang autonomous state ta aso pachun po la pengke dak ilitum kisung do la non kacaria government tum longlik ke joraret la Ambani Adani fan longlik ke joraret la sota hang nun po la pen six schedule arona teng pensi non agimia government bangke claim dampo la pensi dak takurita dak masilong po itu Assam Direct Requirement Act pakelake tar jaya kathar atum si cesong po angke labang ke raso pangke cancel det po angke dak kumasili tum sakuri long lok po ladak contract punon others development kam anta ladak masi chun et po dispur dam jok plot po pen 30 department anta elitum chelong lap po nasi rat mane rong piglo la non thu khai long ria farman lasi litum ni tum cesong jok plot lo rat tum si cesong lo bhut nang pilo lasi rat fan suri suri akeru pajir lo